Nyob zoo ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej thiab txhua tus, tsis hais nyob lub teb chaws twg na, ntawm no kuv yuav tuaj tham ib qho sob lus uas yog ntawm kuv ntiag tug rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws mloog hnub no tim rau hnub tim 30 lub 9 hlis ntuj xyoo 2021. Kuv yuav tuaj tham ib co sob lus rau peb ib tsoom Hmoob soj kuv qab mloog thiab caum kuv mloog kuv cov lus no, yog ib co lus txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hauv feem xyuam ntawm kuv ntiag tug. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus, kuv tham no tsis yog kuv lam nyob lam tham, kuv tham raws li muaj qhuas cees thiab raws li cov teeb meem sob lus ntawd yeej muaj tseeb. Twb tas los lawm ntev ntev lawm tab sis kuv muab tham ua lus sab sij huam, lus piav pem tham ua si nyob rau hauv kuv tshooj YouTube hais tias Hmoob Tsis Sib Hlub no, los yog tshooj YouTube kuv lub npe meej meej hais tias Hu Vam Meej Lauj no rau nej sawv daws mloog. Kuv lub npe no tej zaum nej muaj ib nrab nej tsis paub mas nej xav hais tias ntshe kuv lam tham xwb, yuav tsis muaj nuj nqis li nej tham, nej xav. Tab sis kuv kuj muaj ib tib phom raws li kuv lub peev xwm ntawm kuv thiab. Cov lus kuv tham no twb tas xyoo 2006 yav tas los ntawd lawm xwb, tam sim no xyoo no yog xyoo 2021 lawm, tau ntau xyoo los lawm na. Ib tsoom Hmoob sawv daws txhua leej thiab txhua tus, nej khaws kuv cov lus no coj mus ua kev kawm thiab coj mus ua kev xav. Tau hnub no mus, kwv tij neej tsa, tsis hais pab Hmoob twg yuav ua Kas Mauj Kas Mwas, yuav ua fais num fais nroog li ub li no los xyuas kom tseeb, txhob lam ua dev dhia li peb cov uas peb dhia dhia yav tas los nyob rau ntuj qub qab. Ib tsoom Hmoob txhua tus yuav tuaj deb deb khaus lav seem nyiaj xwb ces hais muaj kheeb thiab muaj khaws, tab sis txog thaum kawg lawv khaus lav seem rau lawv txiv lawv tub, lawv kwv lawv tij, lawv txheeb lawv ze noj xwb. Lawv tsis paub tias peb yuav tuag thiab peb tsis tuag. Thaum raug lub txim lub thuv thaum no tsis yog lawv raug, yog peb raug. Nej mloog kuv cov ntsiab lus no kom meej tseeb, tsis yog kuv tus no lam nyob lam tuaj hais. Kuv tus no raug cov teeb meem no, xav hais tias yuav tsis muaj lub neej tuaj tham rau hauv YouTube no, tiam sis ncaj ncees thiaj tuaj tham tau rau hauv YouTube no rau peb ib tug Hmoob los yog ib tsoom Hmoob hnov, ib tsoom Hmoob mloog, sawv daws mloog cov ntsiab lus no. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus, hais txog Kas Mwas los yog fais num fais nroog, yog tsis muaj tus pab thov kom tsum, txhob ua li peb phaum tas los ntawd nyob rau Tuam Laj Cag roob Twm Txiaj Phuv Npiab. Nej xav seb puas yog li kuv hais. Luag kwv luag tij luag tuaj deb deb qw xwb kom yus lwm pab Hmoob tsis muaj kwv muaj tij mus tuag tas, luag tau noj los luag tau tus thawj, tsis tau noj los luag tsis raug ploj raug tuag. Qhov no yog ib qho Hmoob siab phem rov taw tuam tus Hmoob kheej xwb na. Tsis hais tam sim no tab tom yuav pib los kuj xij, txhob mus ntseeg lawm na. Kuv muab tham rau nej hais tias kuv tus kheej no raug teeb meem xyoo 2006, peb tsis sib haum nyob rau toj roob hauv pes los ntawm tej nyiaj txiag ntag, los ntawm kev liab phav liab phuaj, sav phooj sav sim, thiaj txiav txim siab los tuag rau nom tswv los tsuas txhais tes, tab sis los kuj tsis raws li lub hom phiaj yuav los tuag, kuj dim tuaj mus rau txawv teb chaws lawm. Mas kuv muab tham rau peb ib tsoom Hmoob txhua tus, cov sob lus kuv tham no nej txawm tsis ntseeg los muaj Yawm Saub thiab muaj lub ntuj pom, tsis yog kuv lam dag. Ib tsoom Hmoob txhua tus, thaum lub caij kuv los rau tim Khej Pij Xej Xais Xum Npun mas nyuaj tas tas li na. Peb muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob tawm ua ntej los ces lawv yeej los qhia tias qhov no yog twg twg, qhov no los twg twg no ces lawv yeej muab yus rab hneev tua tias qhov no yog tus no los tham lais, qhov no yog tus no los tua nej cov tub rog, qhov no yog tus no los tua nej cov tsheb, qhov no yog tus no los nce nej khaib. Lawv yeej tuav tau cov no zoo zoo tseg lawm. Thaum yus los txog yus xav tias tej teeb meem no yuav tsis muaj tus qhia, tab sis thaum luag coj yus mus xwj thiab thaum luag coj mus hais tias qhov no lawv hais tias yog koj no ne, qhov no cov tawm los hais tias yog koj no ne, yus tsis lees los lawv yeej cuv tsuag tsuag rau hauv lawv phau ntawv xwb. Thaum li no lawv muab cuv tas ces yus mam tig rov ntshai. Ib tsoom Hmoob sawv daws los pw hauv koos tas luaj, luag muab yus kav qham kiag pem tas luaj mas lawv sau ntawv rau ntawm tus nraj hais tias tsis tau txo cai, tsis pub mus nram Yawm Pub Thaub nrad, tsis pub mus los nram kuv ntag. Ib tsoom Hmoob sawv daws, thaum lawv muab yus xwj tej no tas yus mam paub hais tias ntshe yuav tsis dim txoj cai, rau qhov hais tias kuv tsis tau ntsib lwm Cov sob lus kuv tsis paub, tab sis kuv ntsib cov sob lus lawv hais tias lin kas mas phib kod mais. Kom nej to taub hais tias thaum luag muab yus xwj tas thiab luag muab luag cov lus coj los nyeem rau yus tas ces yus lees 30 feem pua xwb, 70 feem pua tsis lees, luag tias yeej yog koj tag nrho. Kwv tij neej tsa Hmoob ntshai thiab tsis ntshai los pw hauv luag lub tsev mas muab tej sob lus luag muab nyeem rau yus tas mas yus ntshai mas ib ce caum yus tas, cuag ua npaws tshee ib zag nto plaws txias kaw taw ti nkaus pem taub hau. Nej puas tau muaj cov txwm txheej thiab nej puas tau muaj cov sob lus ntshai npaum li ntawd, ntshai luag nom tswv, ntshai Hmoob KPC thiab ntshai nom tswv KPC Xais Xum Npun. Hais ncaj tias nce khaib tub ntshai tsis npaum na. Thaum yus ntshai lawv no mas tes li tes taw li taw xwb ces yus yeej ua tsis tau dab tsi ces kawg luag caum thaum twg ces kawg tuag thaum ntawd. Mas muab tham rau nej tias ntshai tas zaj tas zog li na, kuv tus no ntshai luag nom luag tswv hais tias luag muaj cov los qhia tias qhov no yog koj, qhov no yog koj es koj tseem tsis lees qees thiab. Ces thaum no yus mam muab yus cov sob lus coj los xav ces yus yeej xav tias muaj tus los qhia tas lawm. Yuav kom yog yus 100 feem pua mas ncaj tias yeej tsis yog, tiam sis 70 feem pua yeej yog yus tiag. Ces thaum no yus mam tig ntshai luag ces yus nyob hauv luag lub xib teg lawm ces yus mam ntshai. Kwv tij neej tsa, ntshai tshaj plaws li na. Kwv xwm ntshai ib ce txias tas mas cua yaum nram ko taw ti nkaus pem toj mas ntshai nom ntshai tswv los tsuas mas ntshai tiag tiag na. Kuv tham no los kuv yeej ntshai nej heev na, lub caij thaum nej muab kuv xwj tas, kuv yeej ntshai nej tshaj plaws li ntag, yeej hais tias kawg qhov tuag ces qhov ntau, qhov dim ces qhov tsawg. Tiam sis muaj lub ntuj vim tias yus nyob rau toj roob hauv pes, yus txawm yog ib tug phob nas los yus tsis noj nyiaj tsis noj txiaj, txawm txais tau ib thooj los los yus tsis muab rau yus tus poj niam thiab yus khaws tseg, yus muab rau teb rau chaw, muaj Yawm Saub Vajtswv ua tus pom yus thiaj tsis tuag. Ib tsoom Hmoob txhua tus, hais txog txoj kev ntshai kuv laus li no ces ntshai kas mas ces tsuas npaum kuv tawm thiab xwb na. Kom nej to taub hais tias cov ib qhab naj phub naj ib yam li kuv tus no thiab lwm leej lwm tus tsis muaj sia nyob tag nrho. Los nyob ib ntus xwb ces cia li tsis pom lawm, nyob ib ntus ces tuag rau qhov ub tuag rau qhov no. Yog kuv nyob lawm ntshe kuv yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm. Es kuv muab tham rau peb ib tsoom Hmoob hais tias lub txim kas mas tsis yooj yim na, lub txim kas mas yog ib lub uas ib tsis ciaj ces ob tuag xwb, ob tsis ciaj ces ib tuag xwb, mas yog ib qho txaus tu siab rau tej nom tej tswv dag thiab yus cov Hmoob dag yus cov Hmoob na ib tsoom Hmoob sawv daws. Yog li no kuv tuaj muab tham rau hauv no los kuv cav tsis yog hais tias tseem yuav pib, kuv tsuas tham yav tas lawm hais tias peb Hmoob leb phav leb phuaj, ntxias lwm tus dhia, ntxias lwm tus sib sib zog tab sis lwm tus tsis tau noj tsis tau haus tuag tsis tsim nyog, ho cov noj li nej tsoom kwv tsoom tij raug luag muab cuab muab khi muab coj mus tua pov tseg tsim nyog lawm thiab los mas. Tsim nyog lawm tau kuv txiav txim siab los mus hauv nom tswv tua los tuag tso los dim. Kuv muab tej no los xav, peb Hmoob tsis sib hlub kuv thiaj txiav txim siab los luaj nom luaj tswv yam duab tuag los cia li tab sis lub hom phiaj tuag tsis tau txog, thiaj tsis tau tuag. Niaj hnub no kuv tuaj tham no los kuv yeej tham phwm tuaj hais tias lub caij ntawd yeej muaj qhov ces txawm li cas los xij peem kuv tham cov lus no tsis yog tias kuv tham tais kuv ho yuav plhis, es kuv tsis tham ces kuv ho yuav plhis. Txawm tham thiab tsis tham los hnub nyoog laus laus lawm thiab ces yeej muaj ib lub caij tuag. Sawv daws xav seb puas yog li kuv hais, kuv xav mas tej zaum kuv qhov no mas kuv xav hais tias zoo li kuv tham ntag. Tab sis nej tseem xav hais tias cas tseem tuaj tham thiab no los tsis yog nej teeb meem kuv tham, nej xav mloog los ho mloog, nej tsis xav mloog los tsis ua li cas ne ib tsoom Hmoob txhua tus. Ib leeg txhob thuam ib leeg os, nyias muaj nyias qhab nris, nyias muaj nyias teeb meem. Koj hais tias koj muaj nuj dua kuv los kuv muaj nqi thiab, koj los koj tsim txiaj los kuv kuj txim nqi thiab, ib leeg txhob thuam ib leeg na ib tsoom Hmoob li ntawd xwb, sawv daws nyob zoo.